Kaloka, meron pala ritong fresh market. Grabe, oh. Uy, kalamansi. Mama, oh. Saka mangga. Puso. Ala, ang cute naman ito. Talong to. Ma, tingnan mama, oh. Talong. Sitaw, okra. Okra ba? Ayun, may gata din sila, ma, oh. Vinegar, soy sauce. No, you hold it. Fresh babi. Uy, ano ito? Ay, ano ma, oh. Yung ano, tawag nito. Malabar spinach. Ano bang Tagalog nito? Ma, oh, yung, anong tawag nito ba? Anong tawag nito sa, ano, nakalimutan ko na. Ma. Anong tawag nito? Nakalimutan alokbati. ko. Alokbati. Peanut. Hindi mo muna saging. Mustard. Nagulay. Chives. Saba. Nakakatuwa. Oh, I want buko. Kangkong. Ma, may kangkong, oh. Sampalok. Sili. Buko. Mai mốt em cắt em nói luôn, giá 1 triệu. Rambutan. Uy, guyabano. Phải nói vô gọn gàng lại là tôi con người tôi tìm làm. Tôi nói à. Nói là phải làm